Siti Khadijah memanggil Rasulullah dengan jabatannya, "Ya Rasulullah, 25 taung sibawa, engka amanah pangkaukekku, engka amanah bicara-bicaraku, patassikka atinna Nabitta, saya mohon maaf, wahai Rasul." Makkedai Nabitta, "Ya Ummul Mukminin." Sebalikna iye, bapak-bapak e. Aja taolli-olli asenna baineta. Ya. Ini ada istri saya, saya kasih ikut. De nengka uolli-olli makkeda, oh, ya, de utappusenna. Oh, cedde toni yallupai, yang saya cintai istri saya. Cedde ni lekka yarengi. Ya. Dia panggil Siti Khadijah dengan Ummul Mukminin. 25 taung sibawa, de nengka ku tersinggung, de nengka namasolang atikku gara-gara pau-paummu, bicara-bicarammu. Andaikan ada orang yang bisa masuk surga duluan sebelum saya, attama'no suruga monri paya. Demi nawedding, apa de nawedding tattimpa suruga sangadinna engkaka, tapi berat rasanya kaki ini melangkahkan kaki masuk ke dalam surga kecuali engkau di sampingku, wahai Siti Khadijah. I love you forever, anytime and anywhere. Samoro bettuanna, dilarang merokok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir, yang sama-sama kita hormati Tripika Kecamatan Matirobulu, ada Pak Camat, ada Pak Danramil, ada Pak Kapolsek. Yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa Alitta, yang kita hormati bersama Komisioner Baznas Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah juga membersamai kita. Yang sama-sama kita banggakan, Adinda yang membawakan Barazanji, bapak-bapak, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, dan seluruh hadirin wal hadirat yang saya hormati, saya muliakan, yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Insya Allah, kita semua dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Adisi-disi moki ro. Alhamdulillah. Lakkaitta madisi-disi matoi ro. Alhamdulillah. Cicilatta. Hah? Madising matoi. Yako engka malasa cicilanna, nanti kita share satu amalan. Nigi-nigi tau mamalakengngi yewehe pura de' nengka nasalaiwi dui balanca. Ini diijazahkan langsung gurutta ke saya, anri gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Said Akil Husin Al Munawwarah, Lc., MA. Nanti, tennapodo wingerrangi. Ya. Emi ko wallupaiwi ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebelumnya saya minta maaf Bapak Ibu sekalian kalau saya harus duduk seperti ini. Sekitar 1 atau sekitar 2 tahun lebih yang lalu, saya dipesan orang tua saya, "Nak, baja-baja ko maccarama ko aja lalo mutudang kadera, nengka tauwe tudang rape yawa." Ya. Saya dipesan itu sebelum beliau meninggal. Hal itu saya pegang, tapi malam ini dan beberapa tempat saya ceramah baru-baru ini saya harus duduk seperti ini. Kenapa? Kondisi saya tidak memungkinkan untuk berdiri. Beberapa hari yang lalu saya ceramah di perbatasan Sidrap, Wajo, Luwu. Ya. Kendaraan mobil tidak mampu sampai ke lokasi, akhirnya kita naik motor. Koniro monro tappa selle banna motoroe. Yang membuat saya keseleo. Ya. Dan sebelumnya memang 21 hari, 21 hari saya harus menderita penyakit cacar. Makanya masih ada surat cintanya di wajah saya. 21 hari, kemudian belum sembuh dari cacar, saya masuk ke rumah sakit, dirawat lagi 5 hari. Tapi di situ ada hikmahnya, Bapak Ibu sekalian. Hari Senin saya keluar rumah sakit, hari Kamis saya harus kontrol kembali. Wettunna tollo makontrol, ukambu iyaro lasaero. Mappammula Kamisi tangasso, de nengka urasakan nyameng sampai malam Jumatnya. Begitu lewat tengah malam, nawerekka tinro Puang Allah Ta'ala. Okkotoniro monro engka were nawerengnga Puang Allah Ta'ala. Dan ini saya share kepada Bapak Ibu sekalian. Wettunna ro matinroka sekitar jam-jam 4 itu kalau tidak salah. Ada bayangan, engka bayangan, nasappururo tujunna ro mapeddie, Pak, ulu atikku tembus lekke'ku. Dia putar itu, nasappurui, napaccenne ro sappa-sappuruna tujunna ulu atikku, wekka tellu naputara, saya lihat itu dalam mimpi, kemudian menghilang bayangan itu. Teddenna iyaro bayangangnge, pasedding toa, teddeng toni lasae lettu iya essoe. Masya Allah. Ipagguruki? Hah? Ya. Ya, ipagguruki. Ko meloki. Ya. Iyaro nabacae, ya. Iyaro nabacae mabiasa maneng ibaca. Mabiasa ibaca. Mabiasa ibaca. Nasappuru wekka tellu ro tujunna ulu atikku, aga nabaca? Yang dibaca itu adalah salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Naputara wekka tellu ro. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu menghilang, paseddikka, teddettoi lasae. Jadi, baja sangadi, engka ri watakkaleta mapeddi, bacai. Paggalung maderri mapeddi lekke, putarai ko tujunna lekke'ta. Atau boleh menyuruh orang lain. Ya. Boleh menyuruh orang lain. Yako de' tarapi idi lakkaiye, beneta tapagguru. Beneta tasuro buraiki. Tuh. Yarega pappaggurunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipake. Engka siddi sahaba makkutana ri Nabitta, "Ya Rasulullah, mapeddi lekke'ku." Mapeddi lekke'ku, makkedai Nabitta, makkedai Nabitta, "Pasirapekengngi dua limammu. Pasirapekengngi dua limammu, pasitumpu'i garisi'na pada garisi'." Pada tetanggai gare pala limatta, engka maneng garisi'na. Ha? Ibu-ibu, kamo garisi limatta di? Makkedai Nabitta, "Pasirapekengngi dua limammu, pasitumpu'i garisi'na pada garisi'. Nainappa mubaca makkada, Bismillahi, bismillahi, bismillahi. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Ko purairo naseng Nabitta seppungngi auf, nappa muasseppuakko ro tujunna lekke'mu. Tapalani ro. Ibu-ibu. Tapalani. Depa. Jadi ulangi si. Atau acueki, acueki. Ya. Bismillahi. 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 A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Auf. Taseppuini kuro tujunna mapeddie. Tania baca ro auf. Iseppungi, iseppungi. Eh? Agi-agi mapeddi ri watakkaleta, pake ini. Pappaggurunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapalaniga? Depa. Ibu-ibu yang di belakang, tapalaniga? Depa. Elelota. Kan banyak yang merekam. Nanti ambil nonton di YouTube-nya beliau. YouTube. Oh ya. Ya. Petua Bugis. Ya, nonton di YouTube-nya beliau. Jangan lupa share, like, dan di-subscribe. Ya. Nonton di situ nanti. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua pengobatan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimulai dengan bismillah. Iyanaro namancaji sima iyatu bismillah. Bahkan, iyatu bismillah narekko ribacai dalam jumlah-jumlah tertentu, maka kita akan mendapatkan beberapa faedah, termasuk idi paggalungnge. Paggalung, paddare, ko melo i millau bosi, yarega melo napabela-belai bosie, bisa bismillah. Ya. Parelluki bosi. Illauki ri Puang Allah Ta'ala dengan bismillah. Caranya bagaimana? Meloki matinro, loki majjenne yolo. Ya, termasuk ibu-ibu bisa amalkan ini. Ya, ko paggalungngi lakkaitta, amalkan ini ko meloki narekko napaturungngi bosi Puang Allah Ta'ala. Caranya, meloki matinro, loki majjenne jolo, puraki majjenne, loni ri onrong tinrotta, tudang massulekka mangolo ri kiblae. Mangolo ri kiblae, nappa istighfar tiga kali, "Astagfirullahal azim." Meloki malampe-lampe cedde, "Astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Terserah meloki maponco, melo malampe, yang jelasnya istighfar tiga kali. Puraki istighfar, bacani salawat ri Nabitta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyaro pakewe sayyidina. Yakko de' napake Sayyidina, de' to namarigaga. Allahumma salli ala Muhammad. Silakan. Ko iya, pakeka Sayyidina, karena begitu saya pelajari pole gurutta Sengkang. Saya pakai Sayyidina, tapi kalau ada yang tidak pakai Sayyidina, silakan, de' namarigaga. Ako purani massalawa ri Nabitta, ibacani bismillah wekka 113. De' nametta. 113, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. 113, de' nawedding kurang, de' nawedding lebbi. Iyako kurangngi, serrang lampei. Iya tosi ko lebbiwi, lempe tosiha. Makanya butuh konsentrasi. Apa engka tau mabbaca timunna lengngi napikkiriki. Termasuk orang banyak di dalam salat begitu. Watakkalena ri masigi'e, pikkiri'na ko galunna. Watakkalena massempajang, tapi pikkiri'na nita alena maddompeng. Maka mesti kalau diamalkan ini butuh konsentrasi. 113, de' nawedding lebbi, de' nawedding kurang. Ko kurangngi serrang lampei, iya ko lebbiwi lempe tosiha. Maka harus butuh konsentrasi. Ko purani baca 113, illauni ri Puang Allah Ta'ala, "Oh Puang, tapanonnorekki mai Puang, bosi pammaseta." Bisa diulangi tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang ingin kaya mendadak? Bu. Bu. Meloki. Meloki sogi. Hah? Sogi mendadak. Nigi-nigi melo sogi mendadak, jangan lupa baca setiap hari Bismillahirrahmanirrahim dengan jumlah 786 kali. 786 kali, tidak boleh alpa dalam sehari. Selama 40 hari de' nengka na alpa nabaca Bismillahirrahmanirrahim wekka 786, insya Allah titai barakka'na. 40 bossona. Ya? Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yako ibaca wekka 21. Nigi-nigi baca Bismillahirrahmanirrahim wekka 21 riyolo maelo'na matinro, maka dia akan mendapatkan lima hal. Lima nalolongeng. Nomoro siddi, aminan minasyaitan. Aman dari gangguan syaitan. Biasa tu meloki matinro, balik kanan de' namelo matinro matae, balik kiri de' namelo matinro matae, lengakki de' namaelo, muppakki de' namaelo. Engka manengngi napahadere iyaro setangnge jama-jamang engkae pura kijama onna essoe, napasipulung ri wettu maelo'ta matinro. De'na namelo matinro matae. Aga akkattanna setangnge napasipulungngi makkuaro, barakkuammengngi de'na kiteppu asenna Puang Allah Ta'ala namuttama ilalenna tinrota. Aja-aja bare nato matinro na de'na nato pasedding. Karena ada peristiwa begitu. Engka tau matinro, matinro matterru, de'na namoto-moto. Itu yang diinginkan oleh syaitan. De'na baca-baca asenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya terlambat tadi ini sampai di sini gara-gara apa? Engka ro bali bola ipamadangi. Iya nolli pamadangi. Nappaku egana tau upamadang, nappaku runtu kasus makkoe. Moni coki. Au. Peong. Peong. Lakku aga sih? Itu hadirin. Ya, upodaring miro nange keluargana. Makkadaka, mungkin sekitar jam 12 atau jam 2 ini. Ya. Saya perkirakan. Ya. Kenapa? Di dalam kitab Bayan Al-Maut, di situ dijelaskan, ya. Pa iyatu ko meloi mate tauwe, sering mabiasa kurampe ko mai he alitta he. Makkeda iyatu ko meloi mate tauwe engka tanranna. Ya. Iyaro nange kuparessaro sipa apinna, halusu'na apie engkae ri watakkalena. Kadaka patettong gare limanna mappakko he. Napatettuanni na de'na nulle tahangi. Biasanya ko engka tau makkoro, de'na liwengi 12 jang iyatu tau itu. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Tapetto gare limatta makko. Iya kongka de'na nulle tahangi appangujuni lisu. Telepon manenni siji terro mabelae. Ya. Insyaallah, de'na liweng 12 jang itu. Baja-baja sengaja loki mita tau malasa, di luar orang yang terkena penyakit stroke. Ya, kecuali itu. Ya, yako malasa biasai, tettongi limanna makkuanna, de'na nulle tahang insyaallah. De'na liweng 12 jang itu. Engka lalo de' naliweng 3 jang. Ya. Iyaro Siti Khadijah, Siti Khadijah, benena Nabitta. Makkedai Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, 25 taung sibawa, engka ammana pangkaukekku, engka ammana bicara-bicarakku, patassikkai atinna Nabitta, saya mohon maaf, wahai Rasul." Ini pelajaran buat istri-istri ini. Aja lalo tateppu-teppui asenna lakkaitta, makurang ajaraki. Aja. Aja tateppu-teppui asenna lakkaitta, makurang ajaraki. Teppui pangka'na. Teppui pangka'na. Istrinya Pak Kapolsek, akkedaki, "Oh, Pak Kapolsek." Oh, Pak Danramil, oh, Pak Camat, kami Ibu PKK ini, kami Pak Camat, engkai. Oh ya, tengngerangi ro Bu Camat. Ibu Desa, oh, Pak Desa, oh, Pak Dusun, oh, Pak RT. Magani ko degaga jabatanna, teppui jabatanna ilalenna rumah tanggata. Oh, ambo'na Becce. Oh, ambo'na Baco. Nah, itu jabatan. Ya. Aja tateppu-teppu bawangi. Tapi saya lihat rata-rata anak-anak sekarang, ya. Wah, iyako manyamangi degaga. Mau ke mana, Beb? Manyamangi ro, manyamangi. 500 sabbu balancana sesso iyaro. Tapi ko masussai, wae degaga. Mau ke mana, babi? La ilaha illallah. Melo messu lakkena, we bampe, tenro melo. Kada mangu tili gora-gora bondeng. Makkada bamani anakna, wah, nyameng pa irita bakeke e massasa. Jangan. Ya. Siti Khadijah memanggil Rasulullah dengan jabatannya, "Ya Rasulullah, 25 taung sibawa, Engka ammana pangkaukekku, engka ammana bicara-bicaraku patassikkai atinna Nabitta, saya mohon maaf, wahai Rasul. Makkedai Nabitta, "Ya Ummul Mukminin." Sebalikna iye, bapak-bapak e. Aja taolli-olli asenna baineta. Ya. Ini ada istri saya, saya kasih ikut. De nengka uolli-olli makkeda, oh, ya, de utappesenna. Oh, cedde toni yallupai, yang saya cintai istri saya. Cedde ni lekka yarengi. Ya. Dia panggil Siti Khadijah dengan Ummul Mukminin. 20 tongekki 5 taung sibawa, de nengka ku tersinggung, de nengka namasolang atikku gara-gara pau-paummu, bicara-bicarammu. Andaikan ada orang yang bisa masuk surga duluan sebelum saya, attama'no suruga monri paya. Demi nawedding, apa de nawedding tattimpa suruga sangadinna engkaka, tapi berat rasanya kaki ini melangkahkan kaki masuk ke dalam surga kecuali engkau di sampingku, wahai Siti Khadijah. I love you forever, anytime and anywhere. Samoro bettuanna, dilarang merokok. Rasulullah itu sangat romantis. Berat hati ini melangkahkan kaki masuk ke dalam surga, wahai Siti Khadijah, kecuali engkau di sampingku. I love you forever, anytime and anywhere. Purana iyaro engka puse mabbunnu-bunnu, mabbunne-bunne. Pallawangenna anninna Siti Khadijah ero Nabitta, nalai sarubanna nappa nalullu. Nalepai Nabitta. Purana nalepa Nabitta, Rasulullah menangis. Kenapa Rasulullah menangis? Pusa'na Siti Khadijah ro wettue dena namapejje. Jadi indikator. Yako engka tau mapuse na de'na namapejje pusa'na, de'na naliwengngi tellungesso iya, de'na naliwengngi tellu jang iyatu tau itu. Pada paressani aleta. Engka mama puse, tale puse tanappa talepe. Ko de'na namapejje, pangujuni lisu. Tapi puse pole pallawangenna annitta, tannia puse pole alepa'ta. Puse pole alepa'e tette'i mapejje. De temateppe tacobani. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aminan minasyaitan. Siapa yang baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, aminan minasyaitan. Aman dari gangguan syaitan. Biasa tu meloki matinro masussa peneddingnge. Akko de'ne baca iyewe, selalu mengganggu kita. Supaya apa? Supaya kita tidak menyebut Allah, tidak berdoa, kita masuk ke dalam tidur. Matinro siki, naganggu siki setang. Nalellung siki setang, nalellunni asu, nalellunni punnawae. Nalellunni gerando, nalellunni mak lampir yang balimparang, nalellukki cicilang. Bahaya tu. Yako asu palellung, ko tamani bolata amanni, yako cicilang palellung, tama to bolae. Makanya, ibu-ibu, ibu-ibu, ipagguruki bara de nalellukki cicilang. Aja taccicil. Magampang ladde jawabanna tu. Serius saya, serius. Ya, takkale wingngerang. Ijazah ini diijazahkan langsung gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Said Akil Husin Al Munawwarah, LC, MA. Saya 2022 ke Padang. Beliau mau ke Jambi. Di tempat acara saya, leppangi massempajang Isya ro gurutta. Saya sempatkan minta amalan. Ri wettukku maddeppi wedangka, tabe Puang, ku bahasata de. Tabe Puang, meloka amalang-amalang iya napakewe gurutta. Maka beliau mengatakan begini, "Bah, ada amalan 53 taung uamalakeng." Makkedaka, "Agaro paedana, Puang?" Makkeda gurutta, "Nigi-nigi mamalakengngi tungke-tungke pura massempajang nabacai wekka 35, pura de nengka nacappuri dui balanca." Tidak boleh putus. Pokokna 35. Yasengnge putus, nabacai wekka 10, engka telpon tama, natarimai jolo telpongnge, putus itu, ulangi dari awal. Ya. Nabacai wekka 10, balas WhatsApp, putus itu, ulangi dari awal. Ya. Jadi, ko lettui matu bacaku iye, akkedaki qabiltu. Ya. Akkedaki qabiltu, utarimai. Cappa'na iye bacae adaan. Jadi, ko lo makkedana adaan, akkeda toni qabiltu. Ya. Amalannya tidak boleh putus 35 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan takunu laka ridhaan wa lihaqqihi adaan. Nah, terima nih. Ya. 35 kali. Ya. Nigi-nigi baca tungke-tungke pura massempajang, tidak putus 35 kali, de nengka nacappuri dui balanca. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nigi-nigi baca Bismillahirrahmanirrahim wekka 21 nainappa matinro, aminan min syarril jinni wal insi, aman dari perbuatan buruk bangsa jin dan perbuatan buruk manusia. Apa tugasnya jin itu? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Selalu menghadirkan rasa was-was. Ya. Selalu menghadirkan rasa khawatir, selalu menghadirkan rasa takut yang berlebihan. Itu daripada tugasnya jin. Supaya terhindar dari situ, baca 21 kali. Termasuk terhindar dari perbuatan buruk manusia. Ya, engka tau melo pejariwi, insya Allah ko nabaca mai 21 lalenna sebelum tidur akan dihindarkan Allah. Termasuk ko engka tau melo macekko idi. Nah, kalau ini saya dapatkan di Masjid Jami Sengkang. Yako engka tau maelo macekko idi, yako mangoloni, ko mangoloni, insya Allah lettu ko yolota paja macai. Ya, yang bisa pakai ini Babinsa, Babinkamtibmas, kepala desa, ya, kesi tapakai, ya. Tau magala makkinreng. Ko engka dipassinga'na maccai-cai. Ya. Ya. Iya, ko engkani mangolo, ko engkani mangolo tabacani rupa, iritani, wah, melo na macai e. Aga ibaca? Cappa'na surah Al-Bayyinah. Ya. Cappana surah Al-Bayyinah. Yang mengajar saya ini bukan manusia, demi Allah. Saya baring-baring di masjid di Sengkang, waktu saya masih santri. Engka goro-goro koro tujunna palapungnge, engka tau majjuba mapute. Turun dari situ lewat itu, iyaro sebboe nolaro, tudang ko tujunna wattakku. Nabaca iyaro. Mabiasa maneng tabaca cappa'na surah Al-Bayyinah. Ya. Ya, ko engka tau melo macai, tabacani he. Aga bacana? Radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasyiya rabbah. Insya Allah, ya. Lakkaiye makessi baca tuiye. Lakkaiye makessi, ya ko engka lakkai paccai-caireng bainena. Ai baca lalo ni ya, Pak. Bacai. Bacai. Ya. Bacai. Parellu tapalai. Tapi engka toje tu kanja'na ko paccai-cairengngi makkunrai, Pak. Ka. Ya. Nomoro siddi kanja'na ko paccai-cairengngi pannennakengngi makkunraie, insya Allah sehat lakkainna itu. Sehat, terutama jantunna. Sehat jantunna iyatu. Magi, baja sangadi namessui saliweng kampong naruntuk rukka-rukka, de namaselang. Paling makkeda, "Ah, parapa ko bolae." Ya. Satu, sehat jantunna itu ko paccai-cairengngi bainebe. Nomoro dua, kanja'na ko paccai-cairengngi tu makkunraie, namo setangnge detto namelo monro bolae. Magi, maliccoi. Kada wai, de na cocok to monro ko de aga nyameng e. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ko engka tau melo pejariwi, naseherei, naguna-gunai. Kalau dia baca 21 kali sebelum tidur, insya Allah lisu iyatu guna-gunana sehere'na. Aminan min syarril jinni wal insi. Baca 21 kali sebelum tidur. Tiga. Nigi-nigi bacai Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, aminan minas sariqah. Aman dari pencurian. Ya, aman dari pencurian. Ya ko engka mabiasa tedde kalukunna. Engka biasa tedde daun lokana. Engka biasa tedde daun lamena. Engka biasa tedde colli lokana. Engka biasa tedde rebbunna. Baca lalo ni. Ya. Mala wedding ipake pallai dare'ta bolata, Pak. Ya. Iyako ipake yene ipalla bolata, ipalla dare'ta, nengka memeng tau muttama, nengka gaga nala, deni te lalengnge messu, insya Allah. Ya. Iyako tama dare'ta, tama bolata, nengka memeng nala agaga, insya Allah deni te lalengnge messu iyatu ko tanai dipessui. Ya. Caranya bagaimana? Misalnya anggaplah dare'ta iye massulapa eppa makkohe. Ya. Tapi saya sarankan, Pak, yako meloki lao mabela, aja tapasangi e. Inna aja ni tau itu. Atau passadiaki bola-bola koro, passadiangengngi berre sibawa pakkanrea balerakko. Ya. Pakeanna gurutta Kalibelawa iye. Saya waktu masih aliyah kelas 1, kelas 2, kadang kena maccerama gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad. Makkeda, "Dekku metta maccerama, engka tau nala pangempaku ku Siwa." De'na metta maccarama najokka onnangnge gurutta, Pak. De'na wedding messu ko tania idi pessui. Napoleni iyaro tauwero, nasikkimi jalana makkue, de'na jaji nappeang. Ye? Nasikki bammi jalana, de'na jaji nappeang najala pangempanna gurutta. Tapi tolak balana, ko iruntu'i makkuaro de' nite lalengnge messu, agi-agi nala werengngiha. Tolak balana. Ko kaluku nalempa, werengngi ro kalukue. Ko loka nala, arengngi ro lokae. Ya. Saya di Pasangkayu engka ustaz engka jamaah makkutana kada, "Pekkoni ko bolata nonroi tama na ulaweng nala?" Weh, nyameppa tu. Makkadaka, "De, selleiwi dui." Ya, sellei dui. Ya, Pak, mesti engkai werengngi pattola bala makkutoi ha tarekana. Jaji ko engka tau maderri teddeng agaganna ko bolana, ko dare'na, pallai bolata, pallai dare'ta. Ha, temboi. De engka pallana. Caranya, mappammula tauki koro. Sudu'na. Sudu'na ilotang naiwattang. Ya. Jokkaki lo timoreng, sudu'na itimoreng nailotang. Ya. Antara sudu'na iwattang ilotang, lao timoreng ilotang, baca 21 kali Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, iyaro tabaca ro, "Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim." Lettu koro sudu'na, 21. Lettu koro sudu'na, tapanto'i. Aga panto'na? Salawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wekka 21. Sudu'na itimoreng nailotang, ipakesi Bismillahirrahmanirrahim wekka 21 ibaca, lettu wirinna irijang itimoreng. Lettu sikkoro wirinna irijang timoreng, tapanto sisalawa ri Nabitta 21. Wirinna itimoreng irijang, ipake mallaleng lettu wirinna irijang iwattang. Pakesi Bismillahirrahmanirrahim. Lettu sikkoro irijang, baca salawa ri Nabitta ke-21. Panto'na iyaro. Begitu juga wirinna irijang iwattang, ipake jokka lettu wirinna ilotang iwattang, Bismillahirrahmanirrahim wekka 21. Insya Allah, yako engka memeng tau tama bolata, tama dare'ta, napura ipalla makkoe, deni telalengngi messu, insya Allah. Yako tania idi pessui. Makanya saran saya, yako meloki lo mabela, ukkai jolo pallana. Ya, caranya bagaimana? To makkalulo abio. Ya. Sebaliknya, kennangnge mappamulakanakki, iyana yola maccenne pemeng lisu dengan amalan tadi, bismillah 21 kali di sini. Lettu koro salawat nangnge ke 21, ukkasi salawatna, salawat to 21. Begitu seterusnya. Sibalikangngi, insya Allah. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aminan minas sariqah. Aman dari pencurian. Tapi engka naseng torolo, takkada sima, ipassimaki, ko loki mammotoro, ko leppakki, goncing allongi nappa tacabu goncinna. Iyaro yaseng sima ipassimaki. Pada matotu ko tello mammotoro-motoro tappa engka sipi yolo. Aja matterru-terru. Leppakki jolo. Sekitar 200 metere melone rapi sipinge. Leppanni baca surah Yasin ayat 9. Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Ko lettu'ni, assappulokko ri tujunna siping. Oh. Ulangi ketellu. Ulangi ketellu. Ko purani ketellu, jokkani, insya Allah, dena tu natahang-tahakki, dena napacellikiki, ko makessingngi tengkata, makanja spionna, ahelleki, aja tallupe tiwi simta. Ai, makessing. Akko makkotu, Ustaz, aja nakubaca surah Yasin ayat 9 minimal. Minimal barakka'na surah Yasin napissengi iyaro tau sipingnge polisie makkeda tau lengka iye. Ya. Apa iyatu to polisi siping itu nisseng tu makkeda iye lengka iye de. Pura naggurui, na manessa metota ko de nalengka. Manessa. Apa ko lengkai, makessing matoha. Ya, pura naggurui ilmu jiwana iyatu gaga itu. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang keempat, nigi-nigi baca Bismillahirrahmanirrahim wekka 21 nainappa matinro, aminan minal harik, aman dari kebakaran. Aman. Ya kongka kebakaran, insya Allah de nagesse bolana iyatu. Purai baca onna wenni nappaki massusa liweng kampong, mattelpon bali bolata, kebakaran aja mota maseleng, insya Allah napassalama Puang Allah Ta'ala bolata itu. Baca 21 kali Bismillahirrahmanirrahim sebelum tidur. Massuki saliweng kampong, runtuki kebakaran, leppaki, ambil batu 21 kali. 21 batu. Ya, ambil batu 21, lemparkan ke tempat yang terbakar itu. Tapi aja nasiseng taddempereng. Pattungkeri siddi batu, siddi Bismillahirrahmanirrahim. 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 21 batu, 20 tu siddi Bismillahirrahmanirrahim. Aja nasiseng taddempereng. Aja. Ya. Insya Allah cepat padam itu kebakaran. Kalaupun tidak cepat padam kebakarannya, tidak merembet ke mana-mana itu kebakaran. Barakka'na Bismillahirrahmanirrahim. Yang kelima, nigi-nigi baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, aminan minal mautil faja'ah. Wai, liwe tette 10. Aminan minal mautil faja'ah. Nigi-nigi baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, aminan minal mautil faja'ah, pura de'na nakennai mati mendadak. De'na namate mendadak iyatu tau itu. Ko nabaca ko wenniwi de'na mate wenni. Nabaca ko essoi de'na mate esso. Ko tuli mabbacai de'na mate. Cocok kira-kira ro? Ha? Nabaca ko wenniwi de'na mate wenni. Nabaca ko essoi de'na mate esso, ko tuli mabbacai, de'na mate. Cocok kira-kira? Salah pahakki. Mula wenniwi purana nabaca Bismillahirrahmanirrahim wekka 21, lettu subuh iyatu de'na mate, insya Allah. Pura massempajang subuh, mompona matanna essoe nabaca 21 bismillah, de'na mate lettu mangaribi iyatu tauwe tu. Nabaca ko wenniwi de'na mate wenni, nabaca ko essoi de'na mate esso, ko tuli nabacai de'na mate. Tapahanni e? Ha? Tapahanni to? Tania bahasa tau Lisa, iye. Meskipun saya ini aslinya Sidrap, tapi tania bahasa tau Lisa. Manessani tu ko tuli mabbaca de'na mate. Mo anak-anak misseng to iyatu. Kaka, iyapa namate ko de'na nabbaca, manessa mateni, manessani iyatu. Mappammula mangaribi nabacai, purana massempajang mangaribi, lettu subuh itu insyaallah de'na mate iyatu. Pura massempajang subuh nabacai bismillahirrahmanirrahim, lettu mangaribi de' namate iyatu. Oh, de'na tu namate-mate, Ustaz. De'na namate-mate ko tuli nabaca mui. Magapi pale namate? Akko de'na nabaca? Yako polei ajjalenna, hadirin yang dimuliakan Allah, iwerengngi atakkalupangeng pole ri Puang Allah Ta'ala mabbaca. Iyaro akkattanaro. Ya? Nabaca ri mula wenni de' namate ro wennie, nabaca ri mula esso de' namate ro essoe, ko tuli nabacai de' namate. Magapi napole amatengenna, iwerengngi atakkalupangeng pole ri Puang Allah Ta'ala mabbaca. Kafa nallupai, werengngi dihindarkan dari mati mendadak. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang begini-begini nih kita mau ambil setiap tahun kita bermaulid. Ada hikmah yang bisa kita petik. Apa iyatu iya gaga jama-jamangnge yang kato tau tuli gora-gora musyrik bid'ah. Weh, bid'ahnya dari mana, Bang? Tunjukkan ke saya di mana acara maulid itu, yang mana acaranya bid'ah. Dimulai tadi pembacaan Al-Quran. Gurutta pole Baznas bagi zakat yang dititipkan ke Baznas. Sambutannya Pak Camat. Supaya apa? Makessingngi assisumpungetta, makessingngi wisesai. Termasuk ro idi paggalungnge, yako melo salama-salama tanetta-tanetta de' nanre balawo, Pak, rata-rata wita di Sidrap begitu, di Pinrang, di Polman, maddareke te gara-gara balawo. Ya. Pallai. Pallai galutta, palla makkuaro nange. Ya. Akko melo itampo, melo itampo aga senna, gawata, aga senna tabela, melo tapatama tabelae, ya. Meloki maggugu, sebelum ipammulai, tabaca salawa katellu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nappa tapatterru makkada, nabatan hasanan. Insya Allah, makessing tuwona iyatu tanetta-tanetta tu. Ya, ini paggalungnge. Nabatan hasanan. Nabatan hasanan. Ya. Tengngerangi ro, nabatan hasanan. Ya. Ada yang selalu mencela kegiatan-kegiatan begini. Katanya bid'ah, ya. Padahal kita mengadakan acara begini, ini adalah salah satu bukti tanda kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na makkedai Nabitta, makkedai Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika sibawaka ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kita semua ini hadir karena cinta kepada Rasulullah. Ya. Pada saat kita berdiri tadi mahallul qiyam, keyakinan kita ahlu sunnah wal jamaah, pada saat mahallul qiyam itu, Rasulullah hadir dalam acara itu. Meskipun kelompok sebelah tidak pernah setuju itu. Nasakka mateni Nabitta, yang meninggal itu adalah jasadnya, ruhnya Rasulullah tidak meninggal. Ya. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Itu dalilnya. Janganlah kalian pernah mengatakan bahwa orang-orang yang meninggal itu dalam keadaan fi sabilillah amwat, bal ahya, mereka itu sesungguhnya hidup. Ita loki tanah Mekah, kita masuk ke Raudhah, aga tapau, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Samanna engkai Nabitta siolo naribere sellengi. Ya. Jadi ini tanda kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu sekalian, narampai anre gurutta Al Habib Abdurrahman As-Saqqaf. Ya. Nigi-nigi ri wettu maelo'na matinro, nanabaca iyewe amalangnge, insya Allah, Allah akan mengizinkan Rasulullah untuk hadir dalam tidurnya. Nigi-nigi nabaca iyewe, ko meloi matinro, ipasiruntu'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana makkeda Nabitta, "Man tarani la tuhrikuhun naru." Nigi-nigi pura mitaka, pura manessa de'na nagessai api paccalla kuburu, pura de'na nagessai api neraka. Ya, makanya sebelum tidur, baca ini amalan. Ya, amalanna gurutta Abdurrahman, Al Habib Abdurrahman As-Saqqaf. Ya. Amalannya begini. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi, wa salli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil ajsadi, wa salli ala qabri sayyidina Muhammadin fil kuburi. Allahumma balligh ruh sayyidina Muhammadin minni tahiyatan wa salaman. Kalau baca ini, insya Allah akan ditemui Rasulullah dalam tidurnya. Dan siapa yang melihat dalam tidurnya Rasulullah, maka yang dilihat itu betul adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita kembali. Acara-acara seperti ini perlu kita terus galakkan, perlu kita terus besarkan, karena ini tanda kecintaan kita kepada Rasulullah. Amurena Nabitta yaseng Abu Lahab. Bu. Bu. Ai, matinroni. Bu. Tisseng Abu Lahab? Ha? Tisseng Abu Lahab? Ha? Tisseng di? Tenroki sisseng. Iyaro Abu Lahab, amurena Nabitta. Seumur-umur hidupnya membenci Rasulullah, kecuali pada saat Rasulullah masa kanak-kanaknya. Wettunna jaji Nabitta, liwe' riona Abu Lahab. Napodangngi Halimatus Sa'diyah, "Eh, Halimatus Sa'diyah, kairo he Sitti Aminah meloni mimmana, lo mutettengiwi, urusu'i anrena, urusu' cemmena, urusi inunna. Iyako mimmana'i, de'gaga tau wedding mupissengi lebbi rolo sangadinna iya." Alhasil, mimmana Sitti Aminah, jajiang urane. Halimatus Sa'diyah lari ke Abu Lahab. "Eh, Abu Lahab, jajini nuremu." Makkedai Abu Lahab, "Uh, sukkuru' na'tu nasalama." Urane makkunrai ana'na, kada urane ana'na. Makkedai Abu Lahab, "Sukkuru'ka urane ana'na Halimatus Sa'diyah, makkukkoe kau sudah tidak menjadi budak lagi kepada saya, engkau merdeka, karena saya gembira atas kelahiran kemanakan saya." Gara-gara iyaro, Pak, Sayyidina Abbas silessurenna naitai ilaleng tinro, natanai keda, "Eh, Abu Lahab, Maga-aga keadaanmu ilalenna kuburu'e?" Makkeda Abu Lahab, "Tanniapa to sessa. Tanniapa to sessa, naiyakia assala pole esso Sineng mesti naringengi paccallakku Puang Allah Ta'ala." Magi naringengi paccallammu Puang Allah Ta'ala? Nasaba esso Sinenna jaji Muhammad, naiyaro wettue talliwe rennukku riyoku wettunna jaji Muhammad. Allah ringankan siksaan saya. Kalau Abu Lahab saja diringankan siksaannya oleh Allah karena bergembira atas lahirnya Rasulullah, bagaimana lagi kita ini yang sebagai umatnya? Abu Lahab pernah melempar Rasulullah. Abu Lahab pernah mengotori Rasulullah dengan tai unta. Bahkan pura melo nawunu subbu-subbu nurena. Kita tidak pernah melempari Rasulullah. Kita tidak pernah ingin membunuh Rasulullah. Seharusnya kita lebih dapat fasilitas lebih dari apa yang didapatkan oleh Abu Lahab. Ya. Tapi makanya itu dalam Al-Quran engka yaseng surah Al-Lahab. Ya. Tapi sijajanaro Abu Lahab engka mato gunane tu surah Al-Lahab. Wedding ipake mappanini bosi. Ya. Meloki ipagguru. Ya. Wedding ipake mappanini bosi. Caranya bagaimana? Ya, tapi aja na marepa tapake ciapi tammakkua. Ya. Caranya bagaimana? Bara'na miki mappabotting, na ciaki ko bosiwi. Assuki koro saliweng, misalnya mangolo timorengi bolata makkoe, assuki koro tujunna cirinna bolata. Ya, tisseng mo yaseng ciri bola? Ya, tisseng yaseng ciri bola di? Pertanyaannya, aga bahasa Indonesiana ciri bola? Lattu iya essoe siagani kabupaten wonroe maccarama, depa ga missengi bahasa Indonesiana. Sangadi kopi aditta engka missengi aga bahasa Indonesiana ciri bola. Eh? Aga bahasa Indonesiana? Ciri bola. Engka metto iya tu bicara Ogi degaga bahasa Indonesiana engka. Ciri bola, timpa laja, de to gaga bahasa Indonesiana itu. Sianre tette. Kada maga bolae, koro aditta maruaga kada marua onro ruana sianre tette bolae. Aga bahasa Indonesiana sianre tette? Baku makan, baku pukul. Eh? Jadi, iya tu bicara Ogi engka memang metto, itulah kayanya bahasa Bugis. Assuni koro yawana ciri bolaero, ya, sinrereki ciri bolae. Ya, nappa tabaca makkada, "Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahal azim." Wekka tellu. Nappa massalawa ri Nabitta wekka tellu. Nappa tabaca makkada, "Allahumma hawalaina wala alaina." Tapalani garo? Ha? Aga gare? Wa, wa, wa. Mabbismillaki, nappa istighfar ekka tellu, nappa salawa ekka tellu, nappa tabaca Allahumma hawalaina wala alaina. Tapalani ga? Ha? Ah, ko tapalani, sambunni surah Al-Lahab. Ya, sambunni surah Al-Lahab, perhatikan. Ya, ko ibacani surah Al-Lahab, ipappalani limae. Ipappala limae, tapi engka matu nengka nabboko iya pala limae. Taperhatikangi. Ya, ibacani surah Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Ko narapini wamra'atuhu, ibali'ni limae. Nappa ipake massampeang, wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum mim masad. Yako engka ellung mompo, arahkan ke situ passampeatta. Tabbat yada abi. Yako narapini wamra'atuhu, wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum mim masad. Ya. Meloki mappabotting, ambo bottinna, ambo'na bottingnge makessing pigau'i. Tapi aja na iya patalao koro ko maruai tamue. Maruani tamue apa tu? Makkeda tamu, aga sijena pigau ambo'na bottingnge we. Jadi ini yang dimuliakan oleh Allah. Saya selama tahu ilmu ini sudah enam kali saya pakai. Kennenni upake. Alhamdulillah. Pertama saya pakai, saya diundang takziah di Parepare. Ada itu teh gelas, air gelas merek Rossi. Bosnya itu meninggal. Kurang lebih 400-500-an orang yang datang. Bo, bosi, makkedaka mate, bubar ri tauwe, ya. Jaji tudanna ku sileppiku bacani, alhamdulillah, paja bosie, de tolo koro cirinna bolae makkoe. De toko metokka onrakku, alhamdulillah paja. Ya, tapi jangan sering-sering dipakai. Ya. Jaji iyatu agamata, Pak, sukku iyatu, sukku agamata. Ya. Sukku. Termasuk, ya, ye, modala untuk makkunrai ye. Ya, modala. Makkeda Nabitta, bukan saya. Nabitta makkeda, nigi-nigi pole saliweng bola, ri wettu lisunna bolana, ri wettu lisunna bolana, de natterru muttama bolana, tettongngi ri yolo bolana, nappa nabaca bismillah katellu, nappa terus surah Al-Ikhlas. Ya, surah Al-Ikhlas, kemudian melangkah kaki masuk ke dalam rumah sambil tersenyum dan mengucapkan salam. Makkeda Nabitta, pura de'na nasita akasiasingnge namate iyatu tau itu. Ya, perhatte matu di, perhatte iye. Nabitta makkeda tanaiya, matu ko lisuki, pakessingki konsentrasitta, tettokki yolona tangata, baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Bacai lettu cappa'na massuna. Ya matonga surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas. Bacai Qul Huwallahu. Qul Huwallahu lettu cappa'na, bacai ketellu. Ya. Jadi, ulangi, ulangi. Matu ko lettuki bolata, tettokki yolona tangata, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Aja tallupai ye. Nabitta jamingngi, pura de'na nasita akasiasingnge namate. Baca bismillah tiga kali, surah Al-Ikhlas tiga kali, kemudian melangkah dengan kaki kanan masuk ke dalam rumah sambil tersenyum dan mengucapkan salam. Tabacai matu, ya. Baratte iye di, Ibu di? Baratte, lettuki bolata matu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qul huwallahu, lettu cappa'na. Qul huwallahu, lettu cappa'na. Qul huwallahu, lettu cappa'na. Melangkah dengan kaki kanan masuk ke dalam rumah, tingerang kaki kanan, sambil tersenyum dan mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.